rārangi maunga, tū te ao, tū te pō. He rārangi tangata, ka heke, ka heke, ka ngaro. Ngā tini mate o te wā, haere koutou ki tua o te ārai, te huinga o te kahurangi. Tātou, ngā mahuetanga iho o te hunga kua riro, e mihi ana ki a tātou, otirā koutou e mātaki mai nā. Ā, e tino rere ana ngā mihi ki tētahi o tēnei tēpu, tahi anō ka whakawhiwhia ia ki tētahi taitara tino mana nui, a te taitara pāpā. Rere ana ngā mihi ki a koe. Matolini, mai, Matolini, mai tikana koe aha. No, ki a koe, Kingi Pehana tērā ao. Ka nui te pakeke. Nā, ā, nā, ko, ko runga i te tai aroha, tēno rerekē nei. Nā, tae anō au ka mōhio mārika nei ki tēnei mea ki te aroha. Nā reira, āe. Engari, ko ngā mihi kē me uta ki runga ki taku wahine, koia kē mahi nui ana. Oh, Kai noho, mahi tika tautoko ana i a ia. Mahi tika. Nā, mea pai tērā nē, e rite tonu taka tō ngākau i te, te, te whenua ka tupu waewae. Āe, pono mārika. Pono mārika, koia tēnā. Koia tēnā. Ka pai. Ā, whaea moe. Hey. Ko tae mai tētahi pātai, kahore au te mōhio nā wai, engari e whakapae ana ahau, ko koe pea tētahi e, e mōhio ana ki te whakautu i tēnei momo pātai, oh, tēnā pea kua pā, tētahi o ēnei mea ki a koutou. tae mai tēnei pātai i tētahi o ngā whanaunga. Kua kaumātua haere taku whaea kēkē, ka mutu, horekau ia e tiaki ana i tana tinana. Nui taku aroha ki taku whai. Ko hē te pātai i kona tonu. Ai. Ko koe kē pea e matua. Uh, horekau ia e tiaki ana i tana tino nui taku aroha ki taku whaea. Kua kōrero au ki a ia mō te take nei. Kōrero ngāwari nei. Hoi, hei tāna, hei aha? Kua e mōhio, aini pea ka, ka mate ahau āpōpō. Kua e mōhio, nā reira, hei aha? Me aha ahau? Me tohe tonu, me waiho ranei. Matua Len, whaea moe. E ake te take pai te koutou kia kia mātu i te tuatahi. Ora mai. Whare, no tēnei mea. Mena au, i tika taku tiaki i taku whaea ni pea kei te ora tonu. Mm. Eh? He, he mea pakeke ki te hakautu, te mea, uh, tēnā pātai, eh, tangi nei tā wā mātou ngākau i te, i a ēnei ko mōhio, eh, e aha te take hore kau ke ngaro nei te mātou, wā mātou mātua, wā mātou whaea. Ani koe tērā ko te take hore kau mātou i tiaki tika ai a rātou. Nā, kei roto i te mokemoke a ēnei. Hoi nō, hoi nō, koe tērā ko tāku e aroha atu ana ki a au anō, e, ki te, ko wērā mea e, e hau ana ki roto i taku ngākau i ngā wā katoa, pēnei taku matua nei, e ngaro nei rātou, e aha te take, e, e aha te take i pērā ai. Mutu, pēnei pea te, te, te kaumātua, taku, taku pāpā, ka mate taku pāpā. Mm. E aha te take i pērā ai. Engari, E pakeke te hako utu tērā, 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 tērā. Engari, ina kore koe tiaki i wō mātua, ka rongo koe tētahi mea kikino, mamae, mamae rawa atu. Mm. Kore tae i te tahi atu ki te hakaora i tēnā mamae. Nō tāku tērā. Mēnā koe, ko tētahi mea o te mea pai, ka rongo au i tōku kaumātuatanga, ā, ka homaingia ngā tūru pai ki a au, ka homaingia te purini, ka āhei au te noho ki te tēpu o runga, ērā mea katoa, engari kei au tonu tāku tikanga. Te kaha, ko tei tama, te pā te hoha, Ina, ina haka kaumātuangia koe me he nāno, he ngoikore, he mm. koretake raine. Mm. Uh, yeah, ka haere mai wāku mokopuna, taku tino, tino whakapai, ko tā rātou haere mai he haka pati kē te mea i mōhio i runga i te tēpu o runga, ko ngā kina me ngā pāua me ngā, me ngā koura, ngā mea re, ka, ka haere mai te haka tata mai, kia, kia riro ai rātou ngā kai reka. Ari, e taku rongonga i tērā, nē. Uh, Ka riro ke, mehemea e rata rātou, mehemea e rata e nāhi raini, o pai noa iho tā rātou mea mai, o mm. ngoi kore haere ana koe, whaia. Mm. I tua te tira, māku kē te kōrero uh, mō taku hiahia mm. kia āwhinangia mai au. Uh, E koe na te raru, ne? Mm. I te mea, ina, ina pēra te aho te tangata, e kore taea te, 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 um, Mea ake, e, kia, ka roa mai te wā kia mātau. Mm. Nē, nā, tēnā reira, mm. ko te aroha kē tērā e kōrero atu ana, tēnā pea kaua koe kai tērā creamy tahi ki tō puruni. Tēnā, tēnā, ka mahara ki te tahi o, um, te tahi o aku tupuna, um, uh, ko, ko ia te pōtiki o te whānau o taku nanny, e, ko tāna, like, mehe nei, he, mehe, mehe nei, he, like, he, he tamariki tonu tōna āhua, tai tamariki tonu, um, and aroha nui mātou ki a ia. Engari mahara ake ana au, i te whare, i te whare o Moe, reira mātou e, e, e kaitahi ana, and ko, ko rongo au i a Moe me a, me a Pep, he ko raotahi, i te kowhete, i tā rāua ankara, ne? Um, me te mea, oh, rawa koe āhei ana i tērā oh, krīmi, e mea te mm. rata rawa koe ana i te mea ka raruraru tō, ngā, tō ngākau. Mm. Ko tana huri atu ki a rāua, a, kaumātua tau i a Kaura, kaua Kaura e kōrero mai i ahau. he, he taonga tuku iho wērā momo kōrero i a nei, kia mātou e noho nei e mea ana, oh, tēnā pea, kaua koe busy rawa, Um, e, ko, e, ko tā mātou hiahia he tiaki noa, engari ka puta wera kōrero. Nā reira, he, he mea, he tika ana tērā, um, mahara hoki au ki tētahi o aku whaea, ko Hohake, i te mea um, ka mate pukupukungia ia, um, me te mea ka mea ia, ko Hohake ia te haere ki te marae, te mea rawa ki te tangata e tuku ana kia mahi ai te kīhini. Mm. Um, i te mea, ko oh no auntie māku tērā i mahi, oh no māku tērā mahi, Ko reira ia kangakanga i a mātou, te mea rawa au te tangata koretake. Mm. Um, nā reira, ko te, I suppose ko tā tātou hanga whakaaro, me pēhea mm. te kōrero, o, o me aha tā, me pēhea tā tātou āringa, ngā, o mātou um, te whai whakaaro atu ki a rātou, engari kia kaua e, E huri hei tohutohu. Te pai o te noho tahi o te whaikeke me te kaunatanga. Ka puta mai ngā kōrero a whānau. E hanga tika ana tēnā āhua nei i roto i o tātou kaumātua nei, ka tae ko te mahi pakeke kē mā rātou, he haka okioki anō i a rātou, i ā rātou mahi. Nā, ki tana hau, ōku karaini katoa, i mate rātou nā te nui o te hake o te tora na te tini o te mahi i oti i a rātou te taima e ora tonu ana rātou. Ka timata rātou ki te mahi ahu whenua nei, ehara i te mahi patopato rorohiko pēnei i a mātou i tēnei rā. Mahi mārika nei, ao ake te rā, mahi ana, pō ki te, mahi tonu ana. Nā, Mohanau, koia te take i mate ai rātou. Ka mutu, horekau i tino kaumātua atu. Ka tae ki tēnei wā, nāku te kōrero ki tāku pāpā ake, nō te mea kua whānau mai tana mokopuna tuatahi, me atu au ki taku matua, E pāpā, ko te mahi nui māu i āianei he haka okioki. Ko te mahi pakeke māu, ko tēnā mea, okioki. Kori, nō te mea taku matua, korikori ana i ngā wā katoa. Oha ake ana i te toru karaka i te ata, ko puta kē ia ki te mahi. Me atu au, pēhea atu nei te pai, mēnā ka roa ake tō oranga I runga i te ao, hei aha te kai lens pies? Hei aha te... Wena pai. Kau koe e kai uh, na, riwai maramara nei, kau koe e kai Chinese. Ani pea me huri atu koe ki ngā kai titika mō tō tinana, kia roa ake tō noho, nō te mea, ko tae au ki te kai mātotangi ai nei, ko te koingo kē i taku ngākau, he noho tahi ki taku whānau. Kia ora. Mēnā e taea ana te hakaroa ake i tērā tū nohonga, ka hari te ngākau. Kāore e ware ana ki te pūtea, ki te pai o te whare, ki te aha atu rainei. Mēnā e tika ana te noho a te whānau, karani ki tana tamaiti, ki tana mokopuna, kua tatū taku ngākau. E tika ana, e tika ana tāu, ko koe te, Ko koe te, te taunga no rangatira. Engari, mm. horekau e, e mohena peha te, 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 te rato i te ngako o tamariki. Koe tēnā ko te mea, mm. ai, e haka, wena, ko koe tēnā ko te mea horekau te kanohi e kite ana ko, ko te mea kei roto te koko ngākau o ngā tamariki. E kore ake tērā mea e noho ana i roto i au, mutu mohenau i taku matua, taku whaea, tā rātou mahi, he mahi ki te tiaki i a mātou. Mm. Ngaro atu taku pāpā i, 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 i te ata atu, pouri tonu ana hoki mai ana, ko moe ki mātou i tau. Mm. Nā, nā, aroha atu ana. Engari ko te tahi mea, ko te oranga o te tangata, ko tōna korikori, ko tōna, uh, kia mahi tonu te hinengaro, ki ahau, he mea nui tērā ki ahau. E, kia mahi tonu. Nā, me mea e mea ana ngā tamariki mokopuna, oh, āta noho i te kāinga, he boring tēnā. So, me āta whakaaro, me pēhea te whakakoi i te hinengaro, me pēhea te whakakoi uh, i te tinana kia, kia tau ai. Taku whakapae, moena koe i ngā wā o mua, ko mai ngā uh, kaumātua ki ngā mokopuna, mm. koe tērā te āhua o te tukunga kōrero. Koe mm. tērā te tukunga mātauranga, te tukunga e me pēhea te pāhika i te māra me wērā momo mai te kaumātua ki ngā, ki ngā mokopuna, horekau ki ngā tamariki, ki ngā tamariki e tohutohu. Engari te whakaputa i te mātauranga e pērā ana. I tēnei rā, i te mea e kaha ana te mahi o ngā mokopuna, ngā tamariki ki wīwī, ki wāwā, ko kore kē e noho mārika i roto i te nohonga o te whānau. Because Me koe mahara na te, ta matou mama ka noho tahi ki nga iwi nei, mm. ko na, uh, hono ko tana hiahia kia homaingia e pi ki uh, pereti, ropere me te krimi me te huka. Lawa i wale atu ki tāna uh, mea, no, no. kia noho tahi ia, kia tautau tahi ei wana mokopuna, ki wōna kai. Me te, me te... I roto i tērā, oh, me te hana, ia mona koe i ngā wā o mua, te mea, te mea. Engari he take tōna hei āta noho. I tēnei rā, he maha ngā whānau, kua kore kē noho ā-whānau nei, and he maha ngā tāngata, kaumātua atu i ahau e mahi tonu ana. I runga i te aha? I runga i te manaaki i te whānau, e kore kē taea kia mutu. Te mate pea tērā o te wahine, koe te hinengaro ne? Kāore i te hiahia ki te noho tahi. Mm. Engari tino whakaae ana hau ki a koe, i noho tahi au ki tētahi o ngā whanaunga o Kapua. Ai. Te kōrero mai ia ko tōna tino hiahia i a ia e āhua kaumātua haere ana, nā ka whānau mai he mokopuna, e tino hiahia ana ia kia noho ia ki te kāinga, tā te mea i a ia e tamariki ana, ko tana karani tērā i noho ki te āta tiaki i a rātou, i whāngai i ngā mātauranga, mā te osmosis, i, i āta tiaki, i whakaatu i ngā momo tikanga, i tari i a rātou ki ngā momo kāinga katoa o ngā whanaunga, nā, kua mōhio ia ki tērā whānau, kua mōhio ia ki tērā whānau, kua mōhio ia ki tērā kāinga, tērā raorao, tā te mea i tari atu tana nēni i a ia, ki ngā hui, ki ngā kaupapa, whakaako i ngā waiata, me tana kī mai, koia tērā ko tana hiahia, kāore ia i te aro ki te moni, kāore ia i te māharahara mō ngā ngā rawa katoa o tēnei ao, me taku whakaaro, āe, he ātaahua tērā, kua tino huri te ao ki taku titiro, kua tino rerekē haere te ao, ko ngā, taku, tōku anō whaea e mahi tonu ana, e kore au e kī tōna kaumātua kei, kei, kei riri ahau. Engari āhua rite ana ki a koe e whaea moe, e, e kore e noho tau. Ahakoa ngā mutunga wiki, ngā hararei, ko ia tētahi wahine kua haere ki te rapu mahi, ahakoa he aha te mahi. Engari, āe, he, he pai tērā, engari he mate hoki ki au i roto i tērā. Engari, he ora, kia mōhio koe, i a māua ko taku mokopuna, 10 ana tau, ka haere nei māua ki Rarotonga, ka mea mai, Tupuna, haere tātou te kaukau! Me tana, so, ka haere māua te kaukau, me, me te mahi wērā momo mea, kia hoa hei au mōna, engari me tana rawa, ia, tana, tana hiahia kia ea tāna hiahia, ka mea mai, ai mai, ai te, ka haere au te ruku ki ngā honu, haere au te kakautai ki ngā honu, i runga i tana hiahia kia haere ia, me tana whakapae, me tana whakapono, e taea e hau. Hono. Yeah, hamai, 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 hamai ai tau. So ka haere māua, ko hau tana hoa. Mm. Tae noa ki te Wenerei ka mea atu, oh, me moe hau. Engari kia mātua rautia ēnā hononga nei, Kia ora. waenganui te karani, Ai, me ā, te me te mokopuna. mokopuna, ā, me te mea nei, tēnei whakareanga, he kaha nō tātou te rangahau i āianei, tēnei ao o te hangarau me te ipurangi. He nui ngā mātauranga, ā, o te ao hauora, ā, me te whakapiki i te hauora i waenganui i tō ake whānau. Ā, he kaha nōku te mea atu ki taku māmā, ki taku pāpā anō hoki, oh, me whakaaro ki tēnei huarahi kai, me whakaaro ki tēnei huarahi kori, ā, e roa ake tō noho mai ki te ao nei, ā, me te whai wāhi ki ngā mokopuna e meatia nei e koe, e Te Parata. Ā, engari, Ka taka ki ngā taringa kore hiahia ki te hakarongo. Turi. Taringa turi, āe. Nā reira, ka hōhā te mātua, ka hōhā hoki mātou i te kaha kowhete, oh, well, ko tēnei te ara tika e ma, ko tēnei te ara tika e pa, oh, hei aha. Uh, nā reira, ka, ka mātua i te um, noho tahi, i te wānanga tahi, i a koe e whai wāhi ana ki a rātou i tēnei wā. Cause e rongo ana i ngā hōhā o, o ngā taha e rua. Mm. nā reira pea, well, te kōrero, well, me mātua rautia, mātua rautia mm. ēnā hononga. Mm. Um, ai, haere ki te kaukau tahi. Mm. haere ki te... Ko tēnā ko te mate o te kāinga. Mēnā kua tatu te hākaro, ka pakeke tana mau tonu ki tāna. Pakeke kia huri mai. Mea atu au ki taku matua, e kaua rawa koe e kai maki tāna. Hei ko tāna, koe wene ko nga kai a nga atua. Oh, me pēhea? Ka huri hei, hei kōrero whakakata. E tika ana ngā kōrero i te mea, ina mutu ia te, te mutunga o tana kai tēnā, ka haere ia ki te atua. Pono. No, no, pono te koro, me pēhea? Nā reira e tātou mā, ā, e mea ana tātou me, me ngana tonu te tangata rā ki te kōrero ki tana whaea kēkē, me waiho noa. Ko wai ka maia te whakautu. Ehake te, ehake te he o te tuku i wō kōrero ki wō mātua. Pono. Me, mena hore kau koe e kīkī ana, hore kau koe e ware ana. Pono. Pono marika. Whakaae katoa ana tātou ki tēnā? Ia, ka haka mai, haka ai. Ka huri, tēnā pea tērā wiki, ko, ko tēnei te tangata kē e whakahaere ana i ngā kōrero. Kia ora Matua Len. Ka pai. Tēnei te reo maioha o Nā Wai Teka e rere atu nei ki a koutou e te motu. Ko hono mai nei anō koutou i tēnei haora ki te hakarongo, ki ngā kōrero a te taumata nei. Nō reira, Mihi ana rā ki a koutou, he hakatau atu tēnei ki a koutou, haere mai, haere mai, haere mai. Haere tonu ana rā ngā mihi ki te hunga mate i runga i ngā rārangi kōrero a o tātou mātua tūpuna, koutou te hunga mate, hoki atu ki Hawaiki nui, ki Hawaiki roa, ki Hawaiki pāmamao, tihei mauri mate, tihei mauri ora. Kia ora hū mai nō tātou. Kia ora. Kia ora, kia ora. Kia ora. Ngā mihi, ngā mihi. Āe, hoki mai rā e te iwi ki te ako rongo mai ki a mātou kōrero pēheke nei, rānei, e pō, kōrero pōhau ētahi, kōrero mōrikarika ētahi. Kōrero pono kē, kōrero pono kē, nē? Āe, iti nei, nē, te pono o ngā kōrero. Kia haere, tuatahi ake, me unu ahau taku hē ki a tātou i tērā wiki rā. Nāku hoki taku pōtae i waiho ki runga i te tēpu nei. Ai. Tae au ka warea ki te reko o ngā kōrero, ka wareware au ki te pōtae nei. Nō muri mai ka haere mai te tae ka mea mai kia oh he aha, nana kia koutou te kauhau kei te iwi mō ngā tikanga nei. Nā, waiho ana koe i tō pōtae ki runga i te tēpu. Anō kia ehara tēnei i te tēpu kai. Nō reira me pēhea Taku muru i taku hara. Mauri atu tera pōtae ki taku awa puna ake te rene, ne, ka horoi atu Homai ki au. Ko mua ki au. Ko mua ki au ka pērā te hapu ka te tai. Nō reira, e inoi tēnei rīpene tā, murua tērā hara ōku. Me, me, ma he hē kei reira, nāku taua hē. Kia ātia. Te pātai tuatahi a Tātuma, kua, kua iwa tau māua ko taku wahine e moe tahi ana. Iwa tau. He wā roa tera mō te moe tahi. Tae noa ka tīmata, ne? Ā, hei tāku, iwa tau ko roa rawa. Hau. E, taku hākāro, ko ā tēnei tau au inoi ai ki a ia kia mārena māua. Oi, he hākāro Pākehā tērā. Rite tonu he kirimana. Āe, pērā ana. Rite tonu he kirimana. Me pēhea e Māori ai? Mā wai ā tātou kōrero e pākaru? Me pēhea e Māori ai tō moe tō wahine? E taea ana, tēnā pea pēnei ana te pātai, e taea ana kia Māori te mārena. E taea ana rānei? Mehemea he Māori ngā tokorua e mārenatia ana, āinei pea he Māori tēnā mārenatanga, nē? Nā wai kouroa i mārena? Nā te Karaitiana? Pātai ana koe kia mao ko taku hoa? Ae, ae. Ā, Pea, pea to kourua, um, i tomongia kourua? Nā, nā te āpōtoro māua i. I hono. Ka, kāore āta tomongia, engari hei tāku i hanga pērā anō. Ae, ae. Nā te mea, te tikanga, kaua māua e tūtaki ki a māua. He kāinga kē noa atu anō tōna i tupu mai, he kāinga kē noa atu tōku i tupu mai. Nō te tūtakitanga ko kaumātua, ko 21 rānei ngā tau, Kia mōhio koe, tōna tupuna kei konei, e, ko tōku tupuna kei tēnei taha ke o te taiapa. Nā, ko kaumātua kē māua, tae anō māua ka tūtaki ki a māua. Tōna tupuna matua, tuarua, me tōku tupuna whaea, tuarua, He tungāne tuahine puta tahi. Ka mea nei ahau, he hanga tomo ano. Ae. Nā te wāhi ngaro pea i hakarite. Nā, ko ngā tūpuna e mahi ana i wā rātou. Ae. Ae. Herehere ake kauro. Ae. Ka mutu, pērā hoki te, tau, te kupu mārena, nō tata ake nei tēnā kupu, tēnā kupu te whakamāoritanga o te married. Engari, ko te āhua e kōrero kē ana, e moe, ka moe koe i tō wahine. I, i mua i te moenga o tō wahine, kia whakaae te whānau o tō wahine, kia whakaae te whānau raini o tō tāne, āe, nā te korokē raka e hanga pai hei, ka puta ngā uri, i a au e rapu nei a, kia tomongia au a Kingi ki tētahi o aku Ngāti Hine, i te mea ki te au, hū, ka semeseme mai te hanga te korokē nei, ka pai ngā uri e puta ai. Nā, ahakoa horekau i mārena, horekau i moe taku Ngāti Hine, engari ko taua ātaahua tonu o te putanga o te uri. Nā reira, nā, ko, ko tika ai taku whakapae, oh, He, he, he puru pai tēnei mō te whakaputa uri. Uh, ka pērā te tuatahi, mutu atu i tērā, uh, ka hono te whānau mm. ki te wānanga mehemea he whai take ana te moe o tēnā tāne ki mm. tēnā wahine. Mehemea kore take, ko kore whakaaenga. Ā, i mutu atu tērā, kua ā, huingia i roto, well, i a mātou e tupu ake nei, huingia i roto te marae. Ā, me te whakawā, me taku whakawā i te whānau o tērā, me te whakawā i te whānau o te, o te wahine, kia āe mai ngā whānau, oh, tērā, nā, me moe kaurua i a kaurua. Ko te mea pai, me moe kaurua i a kaurua, ko te mea pai o tērā, mēnā ko tō hiahia, ko tērā tāne. Engari, mehemea, kore koe hihi e tērā tāne, ū, e raru. E raru, mehemea i whakaaengia e tō whānau, koe tērā te tāne pai koe kia koe, ka kore koe e hiahia, ka haere ka rakangia koe ki roto i te tēri, nā, moea tō tāne, moea tō wahine. Kaua koe puta, ā, kia tīmata rā anō te, te mahi te uri. E riro kē ana i tērā wā, I riro ana e mā te, mā te whānau kē e whakatau, āe, e tika ana tō moe i tō tāne. Nā, i roto i a Ngāti Hine nei, heke ana, heke ana, toru reanga, ko whakahokingia anō i raro i te tomo, kia kore e ngaro whenua, kia kore e ngaro whakapapa. Hoi nō i tēnei rā, kei hea noa te rironga whakapapa ki hea, ki hea noa atu. Nā must be te wai tāenga ngā whenua me ngā whakapapa katoa i riro. Ai, i reira ne, i reira, i reira ne. Mari tēnei me te marena, hara, hara tērā i te, te mea Māori. No, koe taku e mea atu nei. Me pēhā, he haka, he Māori i te marena horekau, tērā mea mahi ngana wā tātou mātua tūpuna i muri. Me pēhea te haka Māori? Me whakamoe. Nā, me whakamoe. Ka mutu i a ia nei. wahine kē. E kō atu. E kō atu, i wetahi e kō atu te rua wahine. I te, i te, tērā nā i te whakapapa wetahi o mātou, e rima atu ngā wahine o, o te tokorua nei, ka puta ai ko tēnei whānau. I runga i te mea ka te putanga o te uri, te oranga o te whānau, me te, me te hapu. Nu, nu. O, nā wai... Waihoki te tini tāne? Me te tini tāne, ai. Me te, me te tini wahine. Yeah. Kei roto katoa o tātou whakapapa, tērā. Ai. Nā wai mea kotahi wahine, kotahi tāne. Nā wai tērā tikanga. Ka pai. Te... Oh, oh. E ahu pēhana ngā kōrero nei. Ko he heo ki te haere ki tāu nei kura. Taewa, taewa, taewa. Taewa, kia tika te kōrero. E nā mahi e kore nei koe te, i tērā wā e hunangia ana, he mahi pūremu. Nō muri noa mai, tae noa tātou ka, ā, tae noa rā tērā nā o tātou tupuna. Mutu, mutu e, e kiu tēnei mea te, te whakapapa, ne? E, mutu, Horekau e mea rātou, oh, i moe ia mea, ia mea ka puta ko, ko te korokene, engari, i wērā rā, horekau i moe. Ora, i tākoro tahi, ka puta mai wētahi o ngā uri, ne? Horekau i māra, ne? Pēnei taku tupuna a, a, a Ngohi Kākā, horekau i moe, i a i tana kopa, Hoi no, i tākaro noa iho rāua, ka puta mai taku matua. E heke tonu nei. Nā, E heke tonu nei. Ngā kai tākaro. Ai. Mutu koe tērā koe wā tātou mahi nei. Tākaro i te tuatahi. E tirohanga, e tirohanga anō tēnā. E tirohanga anō. Me tākoro te tuatahi. Oh, koe tēnei ko te mea mā pai mō. Ke te ko kau no te kaumātua nei mo te tini waeine, taka ana ngā niho nei kia tae ana ki roa. Ole, taka noi pera e. Te, te whai o ngā keke, koe tēnā ko te taka e ka horo. Ko rongo koe ngā keke ana. Te koaha. Te koaha ke ngā keke ana. Pea anō tiki ētahi. Ko Marena Kauroko tā? Kahore, e Ngaki? Na. Tākoro tonu ana. Pene ana te kōrero i Hokianga, ina puta he uri, nā ko Marena Kauroko tō hoa. Nō reira, i roto i ōku anō hakaaro, nā ko, ko Marena anō māua. Nō te mea, nā te pēpi anō I mau piri mārika ai māua. Nē, e, kāore māua ko te I wei roto o Hokianga ki te tonga pea. Oh, ai, Ka tonga. mātau nei nā ki te Raki. raki, oh, no, me, me mārena a kirimana Karaitiana Katorika nei. Ōku mātua, 18 tau te kaumātua taku māmā i taku whānautanga mai, nā, tahi ka tuku ki a mārena i roto i te hāhi. E piri tonu ana, kua 31 tau rāua e noho mārena nei i āianei nā. Hoi, i a tātou e kōrero whakapono Māori nei, aini pea kua tae ki te wā kia tīmata tātou ki te kōrero mō te unuunutanga o ngā tikanga Pākehā e here nei i a tātou. Nā, ko te mārena hāhi pea tētahi tikanga hei unu mā tātou. Nō te mea, mahara nei ki ngā kōrero o Hokianga i mua, Tērā tētahi wā ka mate tētahi kōtiro i te kāinga rā. Nā, ka tautohengia te tūpāpaku. Ko tētahi taha o te whānau, nō te hāhi Moromona, ko tētahi taha, hono, he iwi kai tangata tonu anō, nē, pērā ana te, te tirohanga ki te ao. Nā, ka mea te taha hāhi nei, te tūpāpaku nei, te kōtiro, me riro kē ki te taha o te māmā nō te mea, hore anō ōna mātua i mārena hāhi noa. Ka mea te taha Hātana nei o Hokianga, Hara mai, hara ko mai. puta mai, ko puta mai te uri nei, ko Marena kē te tokorua nei. Nō reira me pēhea? Tētahi tirohanga Māori tuturu, tētahi tirohanga hāhi tuturu. Ki tēnei mea ki te mārena. Ko te iri rau te koroko nei ki taku aha. Haere tahi kouroa ki te kura ra. Te roanga atu o tēnā kōrero, Kingi, ko tēnei e, e te mea, ki hea tanu ai i muri mai, Tēnei te kōrero e hoki ki te ūkaipō, kua hanga wareware kē tātou i wēnei rā ki tērā kōrero. Ko tērā kōrero, ko tō ūkaipō, ko Papatuanuku, engari ko tō ūkaipō, ko te wāhi i tanungia ai tō māmā, me tōna māmā, me tōna. Tērā i pērā ai, kia pai ai te taki haere i ngā whakapapa i te wā e hiahiangia ana. Nō reira, nā ture tātou i whakararu i roto me pēhea te moe i tō tāne, i tō wahine rainei, me ngā, te roanga atu o ngā kōrero. Engari i tēnei wā, i raro tētahi ture ko whakamāmā kē, um, uh, i te mea, uh, e ana te ingoa? I tō noho tahi, what's it, de facto, mm. te, te ture o te de facto relationship ina toru tau, tō noho tahi ki tō wahine, tō tāne rainei. Ko rite te Ko mana ki rite, te mārena. E ōrite ki te marae, a, te mārena, āe. Um, kia, kia whai wāhi ai te moe tāne wahine rainei i raro i te tikanga Māori. Mm. Because ko te ture, te take me mārena koe, hāunga anō ngā mea o te hāhi, te take me mārena koe, i anga mai tērā i te ture Pākehā mō te property rights. Mm. Yeah. Tau, ko, ko a rerekē, ko, ka Nō reira, taea, pena- hei aha te mārena Karaitiana, noho tahi moengia tō wahine, he wā anō ka i raro i te ture, ka āhei, ia, ka tiakingia tō Pena moe ka tahi. koni atu i te toru tau. Āe, koni atu i Ko te whai toru, āe. tikanga tonu rite Āe. ki te mārena. Āe. Pena ka hinga tētahi, nā, ka riro ki tērā atu, pena ko koni atu te toru tau, Āe. horekau kupu ōhākī aha raini atu. Yeah. Oh, ka pai. Yeah. Ai, ko Ah, hāte and, hāte and mea he ngā roa anō mea. hoki tērā. Tae atu ki te next of kin ana haere koe ki te hoipere, tae atu ki te tiki te tūpāpaku i te hoipere, wērā moe mea katoa. Tērā te take e mārena ana ngā tāngata, e, kia whai wāhi koe ā-ture nei ki te kōrero mō tō hoa. Ki te koe a, a, a mātou, tā mātou, a ma, taku, taku māmā me taku pāpā, I wā mātou i puta mai tā heno rāua ka mārena. I te take i pērā i, te mata ko taku pāpā kia, kia riro o wana, wana, wana whenua ki tētahi atu wahine. Tāne. Koe te roa o te take. Horekau ia i hakapono engari i roto i ngā ture a te Pākehā ko te lako te take. Ko, ko tata kei te hinawa ko huruhuru ka marena to taku. Ka kite koe, he mea, mea, he mea, he mea tauhou tērā, he mea hou tērā te, tērā mea te, te marena. Nā, nā, ngā, nā ngā mahi o te, te wiwi. Engari, e, ina hehe koe ki te, ki te marena ki tō wahine, e utu anō koe reira. Nē? Ina hēhē ana koe ki te wehe mai tō wahine, e wehe utu ana koe. Pai atu tō. Rangi, hore au moana mena hakaenau ki tērā i muri i te toru tau, ko tētahi hāwhe o rawa ka riro i, i tō hoa. Ki a au nei, hokonui e ano, te toru tau. E, Kia riro te tai hāwhe o rawa, ne? O, e pērā ana i roto. I te, i te mārena ka riro atu i te wiki muri mai. I roto te, te ture Pākehā. Nā, e ahu pēnā ana waku kōrero, tīkina tētahi roea koi te roro, nā, Māna e, e mea, e hakarite nei te kaupapa mō Kauro ko Toha. Te mārena au ka pērā, prenup, kia noho mai ōku whenua kia. Yeah, yeah, prenup, yeah, he whakarite ngā mua. I muri i te iwa tau, kua hakaaro ake au, tērā pea nā te aroha rāua i hono ai, and e pērā ana te mārena kaua mō te mō te whenua, nahe te take, engari mō te aroha o tētahi ki, ki tētahi atu. Nō reira, tēnā pea ko tētahi o ngā hua o te mārena, ko te hakahuihui i ngā whanaunga katoa kia hakarangatira i te noho tahi mō te iwa tau. Me te kōrero atu i tō rāua aroha i mua i te aroaro o te katoa. Me te mau kākahu pai. Ka taea tonu tērā mahi runga i te pukamata. Ana, ai mā te, ah, tino hara hanau ki taku hoa. E, pēnei ana tonu e taku ara, iwa tau ōku e, noho tahi ana ki a ia. Ki te pērā koe kua whakaaro e aha e te rāhoroi. Tēnā rā koutou e ngā uri hakatupu o Rāhiri, o Ngāpuhi-nui-tonu, o te whare tapu o Ngāpuhi. Mai Tāmaki ki Te Reinga, ko tātou nō tēnei, e hui nei i runga i tā tātou take, e meinga ana ko nā wai i teka. Nā, kua huihui mai anō mātou ki te ngaungau, ki te kōmirimiri hoki i ā koutou pātai me wā koutou take i tēnei tēpu pai mārika nei. Ka nui te mihi ki a koutou i te hunga kaimātakitaki i tēnei hōtaka. Nā, i pōhēhē koutou ka whiwhi koutou ki te reo me te kanohi o Quinton Hita. Ngaro ana tō koutou tangata i āianei. Nā, kua whiwhi kē koutou ki tēnei kanohi ki a Kīngi nei, e taki haere nei ngā kōrero i tēnei wā. Nō reira, ko taua kaupapa anō, ka ngaungaua e mātou ā koutou take, ko aua kanohi anō, ka mutu ko taua reo anō. Nō reira, ka nui te mihi ki a tātou katoa. Nā, i a tātou kōrero Ukraine nei, nā, moe ana au, koe tēnei ko te kaupapa nui puta noa i te ao. Mea ake nei te kaupapa kōrero mutunga mā tātou. Take nui, ko Ukraine kua raupatuhia e Rūhia, ko Mirika i tētahi taha, ko Haina i tētahi taha. Me pēhea te tū o Aotearoa i roto i te ao nei? Ko wai hei hoa mō tātou? Kei pērā pea i a Ukraine rā, ina kore tātou e whai hoa, ka wātea noa tātou hei raupatu mā tētahi atu iwi. He aha ō koutou hakaaro? Oh, tahi au ka haka whirinaki atu ki toku taha Pākehā, mā te Kuini tātou e tautoko. Ai. Koe tērā, kua, ahakoa i roto i ngā um, uh, whiriwhiri ngā take mō te ao katoa i tēnei wā, i tēnei, i, i tēnei wāhanga o te, o tā tātou noho i te ao, ā, e āta whakaaro ana, ā, e āta whakaaro ana tō tātou kawana, kāwana, mehemea me tautoko i a ia Ukraine, ā, ina tautoko i a ia Ukraine, ka noho kino ia ki a Rūhia. Ina noho kino ia ki a Rūhia, kei tūpato, noho kino ia ki a Haina. Nā, i tēnei wā, tō tātou Free Trade Agreement, kei ko i a Haina. Nō reira, ka, ka ngana, ka kaitā, ka kaitā a Aotearoa ki te tiaki i tana noho tahi ki a Haina. Nā, koia tērā, ko tētahi tirohanga. Ki tētahi atu tērā, kātahi anō ia ka a Haina i tētahi free trader, and he take nui tēnei. Um, kia uh, United Kingdom, horekau he mea tiriti rawa atu i roto i tērā hainatanga. And uh, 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 Ingarangi, United Kingdom, he hoahoa atu ana kia Amerika. Mm. Ko Amerika he hoa ki a tātou i runga i wētahi o ngā mea uh, diplomatic um, uh, wera kōrero. Nā, ina haere tātou Kia tautoko tātou i a Rūhia, ko kinongia tātou e United Kingdom me Amerika, ko raru anō tātou. Ko raru anō tātou. Ko te mea nui i roto i wēnei whiriwhiringa katoa, ki ahau nei anyway, he tiaki tātou i tō tātou noho ki roto i te Moana-nui-a-Kiwa. Kei roto kē i te, i Te Moana-nui-a-Kiwa, ki roto i te Pacific Rim, ki roto i te Asia Pacifica, kei reira kē tō tātou oranga, ā, kia kaua e uru atu. E kite ana tātou i ngā, i ngā pikitia o ngā tamariki me ia, te hunga kua peia i tō rātou, um, i tō rātou whenua, kua haere kē ki Poland, ki hea, ki hea atu, ā, me te aroha nui atu mō tērā, engari, ā, he, Ina kaha rawa tō tātou uru atu ki roto i wera, ko raru ko Aotearoa. E raru nei tātou i wētahi atu, e raru nei tātou i runga i te tango mai ngā refugees mai a hea atu, i a hea atu, i hea atu, noho mai nei, he nui ngā mea kei Kirikiriroa e noho mai nei, and ko tīmata te raru ki ngā Māori. E noho mai nei ngā mea mai Ingarangi, e raru nei tātou mai rānō i te Tiriti o Waitangi, horekau anō i whakaae mai ki te mana Māori. Nō reira, you know, he take nui tēnā. Yeah. Yeah. Engari mehemea ka tonoa mai he pēpi mai i a Ukraine, māku e tiaki, ka tino tiaki. Heoti ina he pēpi nō Ruhia. Kua ka, mato no, ka tiaki tonu au. Mm. Yeah. Yeah, i runga i te manaaki tangata. Mm. Engari i runga i te mm. manaaki i toku, i tōku whenua, e kore au e uru atu. Mm. Koe tērā ko te tino, tino ngoto, tino pūtake o tērā, o tērā kōrero. Koe tērā te raru e, e whiriwhiri nei a Aotearoa me aha ia. Mm. Yeah. Mm, mm. Mm. Tēnei momo tohe, ehara i te tohe hou, titiro ki ō tātou atua. Tohe tētahi, tēnei, ki tēnei, nā, ko ētahi ka piri ki tēnei taha, ko ētahi ka piri ki tērā taha. Mm. Tohe i roto i ngā whānau katoa e, e pērā tonu ana. Mahara au ki ētahi o ngā kōrero i ngā wā mua mō ngā iwi. Ko tētahi rautaki ki te whakakaha i tō taha, ko te tomo i tētahi mai tō, tō iwi ki tētahi nō tētahi iwi kei ā rātou pea wētahi tino toa mō te pakanga. Ka tomo koe ki a, ki a rātou, nā, ka tae mai tētahi raru ki a koe, mōhio ana koe, oh, ka tae ana, tae ana hau te whātoro ki tērā iwi. Ka tomo koe ki tētahi he, he whenua tā rātou kei wāhi kē, nā reira mehemea me whakarerea tō whenua, oh, He wāhi kei konā māu. Nā reira, ehara i te mea he tohe hou tēnei. Um, mehemea ko hau ko Aunty Cindy, kua aro kē ahau ki ngā raru kei te whenua nei. Kāhore au e māharahara mō ngā mea kei tāwāhi rā anō. Kei tērā rā, tērā mm. taha o te ao. Mm. E aroha ana engari, he nui kē ngā raru kei konei. Hei aronga mā mātou. Ko te mea kē e warea nei au, E moe ana tātou o tātou tupuna ka pakuru mai te pakanga ā-ao tuarua nei, nā, ka haere atu nā ngā iwi o te kāinga 28 ki hea noa atu ki te whawhai. E hakaaro ana au, nō te mea taku tuakana, koia tētahi i riro ki tāwāhi pakanga ai, tana hokihoki mai, moe ana au taku tuakana ka nui te rerekē. Rerekē tana noho i te ao, rerekē tana tirohanga, ahakoa tae mai ki tēnei rā. E wareke ana au, ina puta pahū mai anō te pakanga i roto i te ao nei, ko pērā anō te iwi Māori, ko hea anō ki te whawhai i runga i whenua kē atu, i runga i ngā take a whenua kē atu, a iwi kē atu, ko tātou anō, ko te poroa. Nā, ina kore tātou e tautoko, wā, Ko tino, nā, ko tātou i runga i ō tātou ake anō mana, nē, kore tātou e tautokohia e, e Amerika, e... Ko te mate o Ngapu i tino mōhio tātou ki te pakanga. Oh, ai, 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 he iwi āritarita, nē, iwi āritarita te kāinga, rapu whawhai nei, ahakoa he āta nei. Uira tanuku poto. Engari, engari ka hoki ana ki tērā kōrero me te pātai i mua i nāianei nei, e, mō te rironga atu o whenua. E, ka hoki mai tō tuakana, ka hoki mai rātou, mai i te pakanga tuarua, tae rawa mai ko riro kē wā rātou whenua, kua, kua whakakorengia tō rātou tū i runga, engari i, um, i roto i te whakatauki, mua atu te haerenga, uh, atu ki te, i, ka, atu ki te pakanga, ko te kōrero, uh, haere rangatira atu, hoki rangatira mai. Mm. No, haere rangatahi atu, hoki rangatira mai. Mm. Engari te hoki rangatira mai, kua whakakorengia kē wā rātou whenua, kua whakakorengia, ka mutu, I mean, kia pēnei rawa te, te kōrero, eh, ko ngā Pākehā e hoki mai, ko wērā hōia e hoki mai, ka hoatungia he pinstripe suit, yeah, eh, hu, eh, rawa te huati, huiti i hoatungia ki te Māori. I hoatu whenua hoki ki wērā. Eh, and ka hoatungia wā tātou whenua Māori ki a rātou. Ngā Māori i hoatungia, ngā, i hoatungia ngā whenua i te koraha, i runga ngā whenua o iwi kē. Yeah. Ā, nō reira, i reira te, te, te raru mō tēnei e ka haere, ahakoa te pakanga, nā, i roto anō te whakatauki i roto i a Waitangi nei, te Whare Rūnanga o Waitangi, ā, ko te kōrero, ko hau anō hoki i reira, kia mahara ai tātou i haere me te moemoeā me te wawata o te 28th Māori Battalion o rātou i haere ki te pakanga, i haere i runga i te whakapae me te whakapono ko tā rātou he tiaki i te mana whenua, mana tangata o Aotearoa. Nā, mai ngake, ka hoki mai, ngaro atu ana te whenua. Pono. Me te rironga nui o te Nui ngā mea i mate i tāwāhi, kāore i hoki mai. Yeah, ko tērā tētahi o, ko tērā te rironga atu o wā tātou um, rangatira, um, ka riro atu ngā mea, uh, rawa mohe ana, tā tātou Māoritanga. You know, ngā mea katoa, ka tū mai ko ngā wāhine ki te mirakainga kau, ki te, ki te uh, tiaki i te pā kāinga, Ā, engari ka tupu ake ko tētahi ake reanga, ko kore kē mōhio me he pēhea te whaikōrero tāne tāku mea nei ai nei. Kore mōhio te whai, whaikōrero, kore mōhio te, ā, he aha wā rātou mahi hei manaaki whānau, o wērā mea katoa, i te mea riro katoa atu i roto i te, i te pakanga. So ko tā tātou, me tino, ā, whai haere kia kaua anō e, e pērā mō te ao, mm. you kia pakanga anō te ao. I aua taima hoki, i, i, i tohe tonu te ao Māori, ko Rua Kenana e, e mea ana, kaua e haere ki te pakanga, waiho ma te Pākehā tōna anō pakanga e pakanga, mm. mā, mā rātou e hinga. Engari ko Apirana mā e mea ana, oh, haere mai, you know, me pēnei, me pēnei. I konā hoki tērā tohe i tērā wā. Ai. Me pēhea. Mm. Oh, me te korero a Ngāpuhi, E, mā Ngāpuhi, ko Ngāpuhi te tino iwi, ka taea te, kia parekurangia. Mōhio ki te pakanga, mōhio ki te pakanga. Ai, ai. Nā, tautoko ana ngā kōrero o te mea te whānaki i ngā rā i mua mārena ki ngā, ngā tāngata mōhio. Pērā, pērā au i mōhio au te, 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 te tiro o taku tamaiti, tana pāpā, whai, whai whare i te taha o te moana, nāku tana mā rāua mārena i tautoko, e noho, e noho nei au i roto i tā rātou whare. Hei rautaki. Rautaki pai. Engari, tēnei, tēnei take, e, e take nui, engari, e, E hoariri anō tā tātou i roto Aotearoa. Ne? E whawhai anō tā tātou i konei horekau oti noa. Mai te taenga mai o rātou ki konei whawhai tonu ana. Koe te, koe te roko te whawhai he hena kia, kia tutuki i a tātou, ki te whawhai ki a rātou. Horekau au ware ana ki ngā iwi e tāwāhi, e, e patu nei i a rātou anō. Ina kore tika i a tātou i konei, ko huri tātou ki te patu anō i a tātou. Pono. Ia tai. Oh, no whakaaro ake ana au um, ki ngā kōrero kua kōrerohia me te mea ai, whaka, tautoko atu ana. Um, engari whakaaro ake ana, you know, ki wērā, wēnā hono whanaungatanga kei, kei roto mai i, i te moana, nui, uh, te moana nui a Kiwa, i tua atu, ā, me te hononga piritata ki Ahitereiria, ki te whenua moemoea, ā, me tērā ki Amerika, me Ingarangi, kei reira katoa wērā, ā, wērā hono. Ā, me taku whakaaro he aha kē ngā hono ki Rūhia, ā, me runga rawa kei tino moe ana. Engari, ko tāku e whakaaro ake ana, āe, me, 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 me wareke tātou kia, ki tō tātou anō, ki ngā take i waenganui i a tātou anō. Ā, e noho kārangirangi, āwangawanga tonu ana tā tātou whenua i runga i ngā āhuatanga o te mate korona, i runga i ngā āhuatanga o ngā, um, ngā, Ngā mahi mō te um, kano ārai mate me ērā momo āhuatanga. Um, engari kei konei tētahi anō taha ōku e whakaaro ake ana ki te, ki te pahū mai tētahi mea. Me pēhea tātou? I te mea ka huri hei, mēnā ka huri hei pakanga anō, ka raruraru tātou, i te mea ahakoa kei te putu o te ao tātou, ka tae mai ki a tātou a te wā. Um, nā reira, ki te pērā, uh, me taku mohi au kororo nei, noho ana me taku mokemoke ki te haere ki, ki wērā whenua i kō, uh, kua toru tau kē taku kore puta i tēnei whenua, mm. mokemoke atu ana ki tērā ao, engari me hanga whai whakaaro anō hoki te kāwanatanga ki tērā, nē, ki te pahū mai tētahi mea, me, ka pēhea tātou? Me haka te, ai, haka, i tēnei wā, haka tikangia wā tātou ake raruraru i te mea kei kona noa kī pai. Engari, ki te pahū mai tētahi mea, ko aha tātou? Kei hea tātou tū ai i roto i taua take? Ahakoa pēhea tā tātou titiro ki tēnei take, e, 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 horekau kei a, ngā mea Kei a tātou ia, kore te keore e mate i wā tātou mea ki, ne? Nā, e, koe tērā ko te take e mirimiri nei tātou i te tero o Donald Trump. I te, koe tērā ko te tino take. E, hore kou, hore kou kōrero ko atu i tērā. E, koe tērā ko te take e rakuraku nei tātou i wā tātou matenga, i te mea, ina pahū mai tēnei mea, Ka kareraru tātou. He ake ngā mea ki te hakatiaki i a tātou. Horekau. Horekau. He take nui, engari. Ka mutu, ki te mea, kua puta ake anō te matenga o Trump. I a koe kōrero Trump. Me te mea nei, kua kitea e au, Huri te ao e kaha pāhotia ana ko Aotearoa te whenua haumaru. Nē, koirā te kōrero huri te ao, ko te haramai ki te pahū tētahi mea pēnā, um, te pakanga nui o te ao, o, ko huri uh, iwi kē atu ki te haramai ki Aotearoa noho haumaru ai. Um, nā reira, āe, he, he aha ngā tikanga, ngā āhuatanga ka taea e tātou te um, takahi e, e pakari ai tātou, um, kia kore e whai wāhi ki te um, hono atu ki ētahi whenua noho tata. Um, ai, engari ki au nei, me, me kaua tātou e whai hoa. Me tū rangatira tonu tātou. He ware mō a tātou ake take. Noho ki te taiapa. Noho ki te taiapa. Oh, ina noho tātou ki te, ina noho tātou ki te taiapa, au, na, kua riro katoa atu te whenua. Tēnā he whenua kei a Ruia, hei. Māku, ahako pea, me hakawhirinaki tātou ki te hea tā. Na, ki te ana, ko oti kē i a Jacinda te mea atu, ā, e tautoko kē ana tātou i a Ukraine. Tēnā pea i runga i ngā hononga ki a Amerika, ki a, ki te Kuini o Ingarangi, ko oti kē i ngā whenua nei, te pakanga, i roto i ngā pakanga o whenua. Engari korekore ka huri pērā atu tātou. Engari, ko te tangata e pātai mai nei, Hei ko tāna, he pēhea nei te tū o Aotearoa i runga i ngā take nei, te hanga nei ko tatū, hena mā koutou te, te koro mutunga ki te tangata nei. Me pēhea te tū o Aotearoa i ngā take nei? He, kore ake tātou e tiaki nei wētahi wāhi atu, kore ake. Mutu, ko wareware rātou ki a tātou anō, nē? Ehake kōrero ko atu i tērā e Kīngi e pā ana ki tēnei take i te mea, mō Hēnau, e roto, tāria te wā, ahakoa e tono moni ana nei a tā tātou kāwana ki Ukraine ki te āwhina i a rātou. Kore ngaro, ina pakanga tonu te iwi nei, ka tono mai wā rātou whānau ki konei. Ka riro anō wō whenua e kōrero ake nei koe. Me whakaaro nui hoki tātou, tēnei, āe, te pakanga kei konā, engari he pakanga hoki kei Palestine me waenganui i ngā iwi o Palestine me Israel. He pakanga kei Amerika waenganui i ngā iwi kāinga me ngā, ngā koporeihana, ngā pakihi nui e ngana ana ki te tango whenua i konā. Na, kua, kua pēhea Aotearoa, kua, kua kī atu, āe, ka tautoko i tēnei whenua me, mō ngā pakanga katoa. Nā reira, me āhua tūpato hoki tātou, hei ko tāku. Mehemea e whiriwhiri taha ana, o kua, me, e whiriwhiri taha ana mō ngā pakanga katoa, ko pēhea rānei. Mm. Hoi nō te mea e warea ana i roto i ngā take nei kia, kia, kia hanga heke haere te, te nui o te utu mō te pīnihini nei. Ina pera, hoi nō, nā, ko tatu taku ngākau. Nō reira, ka nui wene kōrero mō tēnei wā e tātou mā, e hakapōrearea ana matou Lenny i ahau i roto i ēnei mahi. Hoko hoiho mou e. Me, koe tēnā, ko tatu tēnā, me hoko uh, hoiho tātou. Nō, tēnā koutou i o koutou uh, taringa. E, e hakarongo mai nei ki a mātou koro, ki a koutou ake anō take. Nō reira, kia hoki mai anō koutou a tērā wiki, he take anō, he kaupapa anō, ka ngaungau e mātou i roto katoa i te reo o te kāinga, mō koutou anō te take. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai nō tātou. Ka pai, ka pai.